Ringhpouc, Kaipouc, Ravguangc ta thuanc ku e. Asei hei nina kata kalum khang, kaladiu ta khang kalou dat puna, Ravguangc hymdaihmei sw diu o. Kumna ai hei sakhi rap di the, Ravguangc rui tigayloumei lam khou hei. Ma ai thau ding da re tu e tu thei, akhang huayneyloumei nunc khatnina, akhang ruina sindui peyna ravzauc ta khang tiiloumei nunc guayna Ravguangc ta thuanc ku khung thena kumna ning the. Aniu ravsuai Ravguangc rui dawlou the kumna, ai hei nau mak ti kum, kummei tuang ariulou mak ti kum ma kumna gay da bammei hei Ravguangc nai e. Aniu ravsuai Ravguangc nkinglou nina, nkinglouna tigaylou bam e twmei hei, ma ai hei sakhi rap di the. Ma Ravguangc hymdaihmei sw diu o. Sei guang a bammei guayna khou katuang swnu naina bammei nai tu thei, khatnina nang ruina suai dat suai dat bammei tuang ravsuai nai tu thei, aniu Ravguangc hei suai mak aniu tuang ravsuai dawlou bam e twmei hei, lwmmei tei khatni laatowmei naina ravkai khou ruina ta datmei sw diu o. Seilou thuan aniu katuang latkaeng makup khang hei tau pa kanmei tuang Bible bam, Luk 4 tuang 16 khou ruina 21. Mi Nazareth Manifesto. Nazareth khou Jisu ruina, ai rui lwmmei thu, ai rui nthuk ngalamei thu, ai ruina ta ni twna ningmei thu, mi hei e twna katuang manifesto kau ndauhloumei tuang bam tei ningtow da khou na ning tuang the. Jisu tei ministry khang katuang taanv taanc thau khang chamdanvna kaganv tei lana tat kan tuang the. Zaengriakdei si katan thiam the. Mi tei luailoumei tang tei kacham hei kakailuangmei nunc ruina kumna swna swna bam khwan e. Kum ki kachang chang a kamei daic thaumei tuang kailuangc, katuang kailuangc Nazareth khou guang the. Kacha swna, ravkai ku suimeipu swna, synagogue khou tei mei guang dat muay the. Guang pwki Ravguangc lat tei pa khang, scripture palou khang, kakhang tei latrik zi nsinlou the. Mi latrik zi tei kamei ri pat pwki tabui tuang bam cho tw tiki, Old Testament thangc Isaiah muhzwng ruina hyloumei, 61 khou hylou bam khwanmei, nangniw khang guloumeipu guang puni, mipu kiu guang e tw ti thu, kamei ruina mi hei, mi hei, mi hei taanc puni twna sa kasuakloumei tei, dinc kasuakloumei tei, mi tuang Bible bam ta bam khwan the. Kum tina synagogue khou tei Jisu ruina mi tei ri pat lana pa pat the. Pa key lana mi dincloumei tei ntaw kahak, nangniw nkingna bam khou, nangniw chuna bam khou guang tang the. Guloumeipu guang puni na sameipu kiu guang tang bam the. Ai hei guloumeipu the twna Jisu Khrista rui mi nungc tei Nazareth khou sandauh kan tuang e. Kumna ai guang thina, taanc puni na samei kumna ai taanc nimei hei lungcsi ryanramei nunc khang gaychamv, bangclou bammei nunc ta rilou khang, sinzinna bammei nunc, meic bangc bam bammei nunc ta zay thaulou khang, atuang taanv hei taanc ni tuang the twna katuang manifesto. Manifesto tw e tu thei, aniu rui thay suimei hei, ganv khat pu ruina vote, vote twmei hei English la the. Lunghlou tiki, iphau phau makmei nunc ruina vote tw e. Lunghlou changmei nunc, kalang kalang than thiammei nunc ruina buat na ni sa e. Hi chang hi e thei Nruangmei tuang pronunciation khou buat. Buat dingmeipu rui, akhang phaiclou o, akhang phaylou e ta, mi hei, mi hei, mi hei ai taanc puni. Ai BJP khou ding bammei kiu mi hei, mi hei taanv khang e. Ai Congress khou ding bammei kiu mi hei, mi hei taanv khang e. Ai nrui duipu khou ding bammei kiu mi hei, mi hei taanv khang e twna samei tei manifesto na sa the. Mi tei kumna asei Jisu Khrista ni athei lay tho. Ai rui taanc nimei thu, mi hei, mi hei, mi hei, mi hei si ai taanc nimei hei twna kamei taanc thau nimei ganv khou, Nazareth khou katuang manifesto ta kau ndauh tuang the. Mi tuang bam hei kum tina Nazareth Manifesto. Asei hei verse kanei kathumh padeih naimei khou hei, latbang khatna khou raclou khana ning the. Kaganv khou kumna swn chalou khang ta kaguayna khang hei kaganv nai mak ti kum the. Kum thina mi tuang bam khou tei ruhna tachat tuang luaimei tei kumna zauczauh khang e. Luk 4 tuang 16 tuang luaimei. Sinzin bammei nunc ta tiiduaklou khang. Oppress. English mei lat khou oppress. Sinzin bammei nunc ta tiiduaklou khang. Sinzin bammei nunc ti hei kumna laalou khang. Simlou bammei ti hei puan thaulou khang. Duak pangam mak khe na simbinlou twna, sinzin twna, khuzaeng tei zin rap tina, kamei daic thau dat ngam nga ganv khat pu rui na zinmei bangc khou tei lungc a daic thaulou bammei ti hei ri palou khang, tiiduaklou khang. Ai guang tuang e, mi hei atuang taanv the twna sei Khrista Jisu rui sa tuang e. Ntau ntau hei thow kumhmei nunc ta sinzin bammei nunc cho kandih khou. Ntumei nunc, ntumei nunc hei nganvmei hiu khou zinna lungc bam tuang the. Ramhlam gay nganvmei khou nganvmei zu hei laatow mak ge ntumei ha. Ntumei sw ramei zaeng khou rui. Kakhuay nai twna ram, kasam saeng twna ram. Nganvmei tuang society bangc khou ntumei hei, nganvmei rui na laatowmei zu tei laatow mak twna sinzinna lungcmei. Kaneimei khou people of colour. Aniu ti hei ni colour, people of colour khou sing the. America thangc gu re tha aniu ti hei POC. Machu, aniu kumna salou khou, machumei nunc khou sing hei na. Asia khou rui guangmei nunc hei kaimaimei nunc e na ning e na. Swsui hangmeipu sini meic miwmeipu ti hei, miw ramei zaeng khou rui na, hamei nang thu twmei hei nai thena. African American, Asian American, Latino American, Latinmei pang, mphuan ti kum tiki, katinna kha kagih baihmei twmei za nai mak e di e. Kummei ta nganvna, meic mphuanmei nunc rui na, aniu ti hei machu naimei nunc, nzin e, miw e, tabui e, ramh e twna, katinna kha kumna khailou na, kumna kaniw rui aniu ta lou kaimei tuang the. Kum tina, aniu thai thangc aniu ta nui nimaimei tuang za ha, nai bam ta kum tina aniu ta sinzin bam tuang di tau ha. Meic mphuanmei nunc rui na, aniu de kauh liangmei twmei khou lungc bam di na tau kandih ram khou ha. Meic mphuanmei ramh makmei guay, mix swmei guay, multiracial swmei guay ti hei, meic mphuanmei nunc rui na, hei nunc ha katina kaimaimei nunc, kabangmaimei nunc e twna lou. Kum twna aniu ha kabangmaimei nunc khou bam di na. Kabangmaimei nunc ding khou sini kabang hakmei thangc lou bam di, Indiamei nunc mainland rui na aniu ti hei lou kai hak bam di na tau ha. Aniu ti hei kaimaimei nunc the twna laa bam tuang the. Kandih ram khou hei kumna sinzinmei khou, lungmei khou aniu hei nina bam bam the. Religious minority. India khou aniu hei masei katinna hei Christianmei ha. Sei ravkai kumei hei tension rui padik ga ravkai ku bam gay tuang he. Sunday nung thena pastor nunc ti hei nim mabai bammei ha. Sunday nungc thina ravkai thow bammei ha. Kumna ravkai kumhmei mbaanv thay mak ge ravkai ku bam tuang the, sinzinna bam bam tuang the. Religious minority khou aniu rui nina sw dat di e. Christianmei nina gaymei ding hei la, kandih ram khou aniu Christianmei meic gay na. Kum twna aniu Christianmei lungning khou ni aniu meic gaymei de twmei tuang khat nai na. Kum twna Christianmei ramh makmei ta lou kei maimei hei aniu lungning khou pak panuang rap tuang. Hei lungning nai twna Christianmei ramh makmei country ti hei aniu tuang zauczihmei khang aniu lungning khou kumna kasak panuang e. Christianmei rui gaymei tuang country hei twmei tei hei aniu lapuan nuang, laipuan nuang nina. Rih ngam pu khang, ngam pu tu lani thau nuang e na aniu pammei mak sini Christianmei tuang country ti tha. Sei hei Israel le Iran rih sw bammei khou ha. Israel khou aniu pam khat sini mak ge ki. Aniu lungning hei Israel ta lapuanmei lungning pak panuang tuang. Bible khou Israel pary nai gay rap twna. Ki hou Israel hei kaling khou Christianmei country ramh mak ge ne. Hei thay sui de re ta lapuan zih ta puni ni. Israel khou Christianmei tuang population 1.9. 1.9 na de Israel khou Christianmei ha. Karamhmei tuang ravriak Judaism ruina 73%. Ki Israel twmei zanc khou rui aniu lungning hei lapuan nimei lungning panuang tuang. Kalam ta thay mak khou sini, rih sw bammei Israel nchumhmei lat e twmei si thay mak khou rui lapuan ni nuangmei tuang guang tuang hei twmei cho, sintumei lungning naina aniu khou ni. Christian rap ti tha kummei lapuan ni nuang ra tuang. Ang kha kanei agay bam khou tei Christianmeipu ta lapuan ni nuang kalam ta thay mak ge ki. Christianmeipu lan bam bu ni thu thay mak ge na. Israelmeipu lan bam khou sini, lan bam khou ni nuh de na. Hamas ta lapuan e. Iran twmei kumhmei na de aniu nthanna thaymei. History ha zau saeng guang e tu thei. Israel kani lan tara that bam nuh de na ki aniu lungning khou lapuan ni luangmei naimei sw tina cho. Sei Christianmei lungning swmei rui si aniu khou nina, aniu majority sw tha, minority ta aniu rui na sintu ni nuang tuang. Kum twna meic rau meic raumei hei sinzinmei tuang bangc khou ryanrana lung the. Citizens in poverty. Kandih ram khou hei lungcsimei nunc khang lungcgaymei nunc rui na definition hei kasiamh bam tuang he. Puat man kasiamhmei thow rui kasiamh cho, lungcgaymei nunc rui kasiamh tuang. Lungcsimei nunc rui na zuan nimei tuang puat ta nganvna lungcgaymei nunc rui kaman kasiamhmei na. Kum twna lungcsimei nunc ha, kandih ram khou sinzinmei khou lungc bam tuang the. Lungcgaymei rui na kaniw khang tam phuaklou e, kaman hiaklou e twmei khou ta tat bam tuang de, kumna sinzinmei khou lungc bam tuang the, sei hei lungcsimei nunc ni. LGBTQ. Ntumei nchamh, nganvmei nchamh, now kau now lamei nunc ha, meic raumei nunc he. Sei ni Baptist rui mi tei hei nuh mak ge. Kummei ki thow kummei lungning khou kakhan panuhmei hei, Rav tuang baansiam khou rui na kakhou kumna nai rap twna kumhmei nunc thu kum khou na twmei e tau hei, hei niw tuang lat ha. LGBTQ nunc rui na sa bammei hei, ai rui na, arana rui na develop sw tuang rap makmei, Ravguangc ra tei kumna damclou rap ma nai tuang the twmei e. Kumhmei hei ni gay nganv ram nai chang tuang. Kumhmei nunc ha, kaniw khwan maengmei nunc, kaniw bam maengmei nunc, kaniw khang sa kaloumei maeng a lungc bam tuang the. Alau nunc, chabuan nunc, mi hei aniu tuang society khou sinzin hang mak ge tiki, zaucsuy ti tha mpeyna nai mui de. Sei hei Jisu rui na samei hei, kum bammei nunc ta, swthuilangmei nunc ta, sinzinmei bangc khou ryanra bammei nunc ta, ai thu zay thaulou khang guang tuang the, atuang manifesto thu. Mi kumhmei nunc, sa thui langa bammei nunc, kakhang sa kaloumei maeng a bammei nunc, kumhmei nunc ta zay thaulou khang ai guang tuang e, twna Nazareth khou kamei rui kau ndauh kan tuang e. Mi kiu kamei ministry sw thau tiki how chang thena, Khrista Jisu rui na taanc thau chang tiki how the. Ntumpui ganv khatpui, lungcmaanv bammeipui ta, lungcmaanv bammei ding khou rui na, hidin nunc le Pharisi nunc rui na nim the. Meic laa khou kati hei tidinglou the. Lungcmaanvmei hei ntumei rana ramh mak ge. Ntumei le nganvmei lungcmaanv tuang hei ke, nganvmei ta nim mak ge ne. Ntumpuina ta tabui sw e na hei nungc ta nim pa bam tu, nganvmeipu ta ho nim mak nga. Mi hei social evil hei na. Mi hei injustice hei na. Hei ntumei nunc zat thau hei tuang tax ti zauc pum nga hei pat tuang hei na. Tabui sw e na hei nungc ta nganvmei ta nim mak nga, arana dina lungcmaanvmei. Tabui sw e na ntumei ta na kha nim mak sw zak bam tu. Si. Hei ti hei kandihmei nunc patriarchal swmei tuang society, nganvmei rui simei tuang society rui how pat mak tuang. Tiki Jisu Khrista rui mi tei how pat thena. Kumlana Jisu Khrista rui na mi nungc tei kantumh key lana, kandih khou hy bam khwan e kabaanc zung rua. Jisu khou than the, Pharisi le hidin nunc rua. Mousi tuang riak khou thu, mi kumhmei tei ntauh nkuamlou na sa e, akumh khou na. Jisu sa dam ngang khummei hy bam khwan e. Than dat kaluai e na sa e. Than dat bam ti khou, Jisu ngang thau lana sa the. Nangniw pang khou thow tei, paap maengmei nai tu thei, paap maengmei pu tw rui na nkuam rey kandi tho. Ding bammei guay tei, gandai liangmei khou rui na mathang mathang tat pat kan the. Jisu rui na mi ntumeipui, zak nga ding bammeipui khou tei sa the. Nang tuang khuay e twna samei maek lana di tha. Nang tuang kuam nimei maek lana di tha. Gay the, ai rui ni nang tuang khuay e twna sa lak khe. Asei khou rui thauna, paap taanc dat ri tho. Mi tiilou khang, mi lat salou khang, mi kumna zay thaulou khang, nzihmei tiguang khang, ntumei nganvmei ti hei, Ravguangc mikzau khou akhatna swna, ntumei tatmei tuang paap ta ni kalun the, nganvmei tatmei tuang paap ta ni kalun the, karit akhatna lana zay thaumei tuang social justice hei phungc guangloumei ti hei mi khou how the. Mi khang rui Khrista Jisu guang tuang e. Ai guangmei ki kumhmei nunc khang guang tuang the. Kumhmei nunc ta zay thaulou khang ai guang tuang e. Ravkai kunina guang ku gay the. Kummei tiki, ravkai guang kumei khou nganvna social evil hei nai thena. Englandmei tuang history khou, Nottingham khou pat kamei tuang history tei kachang changmei tuang the. Crusader pang, Christianmei rui na Christianmei ramh makmei Muslimmei ta rih sw tatmei nunc rui, kaniw rui na plunder swmei tuang, rih kuak lana mei rammei tuang, asut guangmei tuang lan pang tei, ravkai khou guang a offering tii the. Mi ganv thangc ta thu syan kang rana, kuanri tuang syan kang rana twna phay kei pum ganv khou kanuat ti tha kakhwan sw ti mak e aniu tuang offering ram ti ha. Tiki kuanri tuang syan kang rana ti thu ndat kei pum ganv khou kakhwan sw e. Nai bam reymei ru khou ta ni ndat kei pum ganv khou kakhwan sw e kum tina. Rih ta lana, meic kainow ta, asut lana, meic kai, kaikhunc ta daw luai lana, tabui sw lana guangmei nunc ta rui na syan gay nganv gay nganv phungc guang lana, ravkai khou offering ta bun kei the. King bun luai mak san ta, kakauh ta lay zay thana kakhau ta bun timei thu, meic naina tuang mik hei mik tunna zauc bam khwan e tu e. Kum kumhmei guay tei, mi ganv khou tei church rui na mpeyna control sw tina kandih ta Khou ta taanv sw bammei nunc rui kummei nunc lwn ta thaylou the. Kum twna promotion after promotion hei kummei nunc ta laa taw kan tuang. Kumna tuang context kummei khou hei, asei hei nina, aniu howmei hei, Mark 12 tuang, 41 khou ruina 44. Mi kumna tii pat gay gayna, loukeimei khwan tei, gaymei raumei ta thay takhan khanmei tuang ganv khou tei, akhatna ti ta ting tu the atuang syan kang hei. Kanei kathumh the kaling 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 the. Bulou ti ta sa sa samei khwan sw the. Kumna mi ganv khou tei ai kummei maengmei amaipui khat hei ravkai guang khwan the. Ravkai guang lana mipui tei ruina phay kaimei tei thay bam ki pi sw twn cho tiki syan kang timei thu kakiak khatna phay kaimei tei, pai khatna phay kaimei khwan ta thay takhan khan hina. Kalam si pi za ti the, hei tuang Bible bam khou saloumei hei. Jisu Khrista rui mi tuang syan kau daeng khou tei dungc bam tuang e na hy the. How the, kaziam nunc ta kau the. Mi zu, hei zumei nunc tii pat bammei ding khou, thow tuang tei nrit liangmei cho tiki, mi amaipui. Kalam thu tii pat bammei nunc guayna tuang tei kaniw thu nai gay twna, nai gaymei cham tii e. Mipui thu kakhou naimei cham tei, kakhou naimei tii pat pary tuang di the, kamei tumei phaan. Sei Mark khou kumna than thiak thiang a sa e. Rau ti kum e ki, kakhou naimei kapum tii pat tuang di the. Kamei tumei phaan twna sa e Jisu muang kaha ro. Mipui tuang tei nrit re. Asei Ravguangc mikzau khou, aniu kalum khou guangmei ganv khou, Ravguangc rui aniu tuang hei karit ndat bammei thu, percentage ta de amount ta rap mak ge. Sei maeng nang a tii mak bammei pui lungning, tii mak bammei pu lungning ta sini, tini changmei lungning naina sei hei, nai thamu nina dungc bammei tu the. Nang ram tii tei hei ta di the. Tiki ai kummei suai nang a, gay nganv ra naimei khou tei, gay si hei na ho tii hei ki, gay nganv ra nai bam di tu e tu the, mi ta khang suang, akhang suang tii raumei pui pu tuang. Tinina tiimei khatnina, kacham khou tii pary rina tiimei tei, Ravguangc mikzau khou, mi tei laa thau e. Asei economy khou zau e tu hei the. Kum ta ravkai khou aniu guangmei hei, ai tii pat zanc makmei pu tuang sini, Ravguangc pam thangc gay liang bam nuh dena, kalam thu alungning khou tii nimei naina tii bam e tu the. Kum twna aniu tuang lwmmei tuang rit hei amount ta rian dat khang rap mak ge. Nang tuang lwmmei tuang rit hei, nang tuang amount, tii patmei tuang amount ta rian dat khang rap mak ge, nang lungning ta de. Nang lungning ta zauh khang de. Asei economy tuang justice hei Jisu Khrista rui mi khou hei ni salou the. Kata kalum khou guang pumei ganv khou, mi lungning tei naina guang kalummei ta de. Sei church member swmei hei, ram manu church tuang member swmei hei, kacham kacham khou lunglouna swmei ta de, Ravguangc khang thungmei hei. A condemned rich. Ravguangc mikzau khou lungcsimei tana rap mak ge na tinzihloumei ha. Lungcgaymei nunc ta tinzihlou dat di e. Lungcgaymeipu ta kandihmei guay rui, as mipu tei, mipui tei, katuang syan ta bui thangc rui guang lana chau, tabui sw lana chau, tabui sw lana chau, na kumna sauna lungcgaymei nunc ti hei sw bammei kumna, mi bam khou, kum bam khou ne, Luke chapter 19, verses 1 to 10. Lungcsi rap tina Ravguangc rui laalou tuang rap mak pu de, lungcgay rap tina Ravguangc rui ganv pat tuang rap mak ge. Lungcgaymei nunc ta aniu rui hei di latzan sw bammei kumna, mi bam khou nina latzan sw bam khwan e. Mipu hei dih khamei nunc pang khou se kapy khwan e. Kum tina, nai la khang gay the. Tiki kandihmei nunc rui kata saulang twna charuangc khou sini pat dat sina bam bam khwan tuang mi lungcgaymeipu ha. Ki Jisu thu thu ariu ni tuang. Kum lana, Jisu ta how nuhmei bam khou tat kasuak pat lana, meic zak khang thay mak nga Jisu ta ariu nimei lungning kiu. Kaphat kuna thingbang khou bam pum ganv khou, Zakias kai tho, asei ai nang daeng khou banglou pun the. Jisu bi kai khou ta gut kan twna sau dian e. Aspamei kai khou gutna khatlou kan ni nui. Aniu kaipouc pu hei paapmei kai khou gut kan ni nui. Tarai guloumei ta si sa thena. Church leader nunc rui tarai guloumei ta si sa thena. Member nunc ha. Lungcgaymei pu daeng khou tarai guloumei ta si sau thau hena. Tiki mi pu thu, ai thu paapmei zang ning e na kalungning khou thu Ravguangc le tuan hak bam khwan tuang mi pu ha, lungcgaymei pu, khuay gaymei pu the, meic rammei tuang sia la tu gaymei pu the na ning bammei pu hei, Ravguangc kanei daeng khou zay daanc tiki thu akhan suang tuanmei bam dat tuang. Kalam thu, ai thu paapmei ding e na ning bam khwan tuang mi pu ha. Kapaap lam thay bam tuang. Zakias rui dingthauna sa the, Jisu ma khou tei, kaziap nunc ma khou tei. Atuang nai bammei lanv guay tuang kapaek hei, lungcsimei nunc khang ai tii ni the. Thowkumhmei tuang ai guatna laalou tu nai tu thei, kadam padeih rap ai tii dat ni the. Lunghlaicmei kiu hei tei e. Repent twmei kiu mi tei the. Ai lunghlaic puan than the twmei kiu mi tei de. Kapaap lam thay ramei lunghlaic zang ai suai ding e, suai ding e, ki taanc rui bammei tu thu rap mak tuang. Ki sei thu kamei taanc taanc ni the twmei hei na. Ai khap dat ni he. Khapmei ram khap sini kadam padeih ra khap dat ni he. Atuang naimei guay tuang kapaek tiimei na rap mak nga. Thowkumhmei tuang kiu ai gualou kan ning the, gualou e thei. Kadam padeih rap tii ni the. Mi tuang lunghlaic puan thanmei ta nai pum ganv khou Jisu Khrista rui mi kai khou asei guloumei guang the. Ai guangmei hei, mi kumhmei nunc, paap rui na sinzinna kalungning phaeng pa ngam mak bammei nunc ta zay thaulou khang ai guang tuang the tw tuang e Jisu Khrista guangmei hei. Ai guangmei kiu kumhmei nunc, kapaap lam khou thayna kalaina bammei nunc ta kiu laalou khang guang tuang the tw tuang e. Mi kumhmei pu rui na, ata ni laalou puna sei Christian sw bam de ne. Mi kumhmei pu rui ata ni laalou puna ai sei katuang siamruai sw bam de na. Kapaap lam thaymei nunc ta, katuang paap ta gay bam kandiu, nrit bam kandiu, dai bam kandiu, ai suai ding the sei khou rui na kum dat lak khe tu e tu tha, Ravguangc mikzau khou nthanmei nunc le, nchamc rap rama laalou the. Saints pang le nchamc rap rama laalou the. Nang ti hei kathei thangc thuilou dat mak khe, nchamc rap ramei khou laalou the. Asei aniu dungc a bammei guay, nang tuang paap hei ta kanmei ganv thangc, kandihmei nunc rui kumhmei pu dei, kumhmei pui dei na sau bam nuh e. Ravguangc daeng khou zay daanc guang pum ganv khou, nang paap lam ta nang thayna sei lunghlaic e tu tha, nadunna de. Ravguangc pam khou nang layna dungh khang nadunna khou bam tuang de. Mi khang tei ai guang tuang e. Mi khang rui ai guang tuang thena samei pu rui katuang taanv khou paapmei nunc ta, swthuiloumei nunc ta kumna khuay thaulou tuang hei na. Mi zaeng rui asei aniu ravkai ku bam tuang e. Saruangc khou zakmei tuang azuh naina naina bam sini Ravguangc daeng guang pum ganv khou nang ti hei, asei hei kana khang laalou tuang the. Tiki aniu kandih rammei nunc hei Ravguangc na swna swna aniu nchamc segregate swmei, discriminate swmei hei nthaekc mak tuang. Nang thu bang de twna, bang nruai ta salou dana early church hei. Nang thu meicmiw rammei thu bang khang puanclou tuang de twna, church rui ni hei ti hei tinzih ta chan guang di nui. Meic mphuanmei nunc rui na church ta zay na, tingkum 16th century phauh hei meic mphuanmei rui na Christian ta zay e. 18th century phauh na zay de. Class sa bammei, meic mphuanmei nunc na samei nunc rui Christianmei tuang church ti hei kaniw rui na, kaniw tuang interpretation khou, kaniw tuang definition khou, church ti hei phungc guang e na. Kumhmei nunc, meic mphuanmei nunc rui na kum twna slavery ti hei, legalize swlou lana, Bible rui na bang ruai nu de twna sa de twmei khou theologize sw guang e na. Kum twna Ravguangc na swna swna meic miwmei nunc hei kap kahikna Christian sw bam tuang de. Mi hei maan mak ge na. Sa Asian kha Ravguangcmei nunc hei kum bam diana, meic phuaymei nunc mikzau khou sports khou hei nai bam di e, football khou na sina. William Wilberforce, mipu lam khou pa nimei pa ta than bam na nuh e. Meic phuanmei pang khou bauna, aniu bang ruaimei, meic miwmei tei bang de tw bam hei Bible rui nuh mak ge twna nthanna kau reymeipu e. Mipu kini tabui ganv how sot ke 18th century hang de na. Tingkum hei zu sing sing guangmei hei kaniw tuang favour khou interpret sw lana kumna sw ta chan guang tuang. Ravguangc na swmei nunc hei kumna sintu akhiam, sinzinna khiam a sw guang e. Britain khou John Wesley, Methodistmei tuang evangelist, kapumtanmeipu rui na, saengsung saengsung khou America khou bang ruaimei hei lan e. Meic miwmei ta aniu bang de tw bammei hei Bible rui nuh mak ge twna bauna sameipu e. John Newton, Amazing Grace hymeipu tei, mipu hei bang languanmeipu e. Bang zuan khang Africa khou rui phungc lana, tat bam khou rui na Jisu Ravguangc rui taanv swlou twna lunghlaimeipu e. William Carey India khou, Hooghly khou guang ni khou, John Newton ta ariu khwan e. License maeng a, William Carey rui na, ai tanuh palak e bo, twna kalung gayna bam khou John Newton ta ariuna, John Newton khou katuang problem ta kungmei ta ralian bam twna, John Newton rui na, angak nga zau e tu e, William Carey ta, hais, India thang missionary swna nang tat ni the twmei tuang commitment nai lana, license lam khou, asei nang lung ryanra bammei kumhmei tuang cho? Ravguangc rui nang ta tat ro twna ning e tu the, license rui nang ta problem sw pan de twna nang ning bo twna mphutlou e na John Newton rui. Bang languan makmeipu lunghlaic patmei tang, ai thei nuhmei tuang hei zu guang ning ni, bang languan lana simei tuang taanv hei zu taanv guang ning ni ke, charynpui zauzian rui ata gulou tuang e twna hymeipu John Newton rui, bang ruaimei hei nuh mak e. Ravguangc mi zau khou mou e na khatna de twmei hei mipu nina bauna sameipu e. Kumhmei nunc rui church ti ha, Ravguangc mei nunc ti ha, nthuihmei khou, phuamling ti hei nthuihmei khou zay guanglou gay tuang the. 16th President of United States, Abraham Lincoln. Mi kumhmei nunc rui kandih ta sw kalaimei ha, ai kumhmei lungc guang liang ruh sini taanc tang makmei tuang taanv tuang the. Mi kumhmei nunc rui na America khou ning swmei, independence twmei hei, independent America twmei naina naina, 1776 thangc ta rui na Americamei hei independent phang the. 1863 khou Abraham Lincoln president sw the. Mi ganv thu rui na slavery tei lift swlou dina, Emancipation Proclamation. Kandih ti hei, kawanmei khou zay thauloumei, ai sei lungc ryanra e twmei tuang puan nai bam thu ramh khat sa rap mak ding a cho? Ai sei hei, poura nai nana lungc bammei tuang puan rih thu ramh khat sa rap mak ding a cho? Akhou leina nai nana bammei tuang puan rih thu ramh khat sa rap mak ge nui. Puan para khou nang gi hei, meic miwmei Negro sw ramei zaeng khou nang thu bang de twna puat ta kumna bazar khou guang a zuan lana, kamuang phak lana kahu gay de, mi thu kaman kung ni de, kapumtan nai di e twna puat ta kumna phak pat phak guna zauna zuan bammei lwnlung ramsi ta kakhan tina khouringh khan suang si e na. Kumna mi nunc ta riloumei tuang, kummei tuang taanv hei ai taanv khang guang tuang e, Jisu Khrista rui sa tuang the. Tabui nungc rui mi hei nthuih nin zau. Aniu tuang society khou Asianmei nunc ta kiu, sei China gay kumei zaeng khou rui aniu tuang lwn hei katina daic thaumei lwn phungcmei ta he. China daic thau makmei kanv khou aniu lwn hei lwn simei na, kaming bing sing sing, kagi nsu di di, kasam miu miu si. Meic mphuaymei nunc kaniw sam blonde swmei nunc rui, kaniw mik ha la lamei nunc rui, kaniw gi mpu rai raimei nunc rui, aniu tei meic lwn simei nunc e na kumna ning e na. Sei Chinamei advance sw ku tiki aniu lwn hei model swmei ta he. Sei patriarchal swmei tuang society khou ntumei nunc, hei nunc tei rilou khang mpeyna nai di e. Mpeyna nai di e. Alungning khou ri parey khang nai e. Reverend Martin Luther King Junior, mipu hei human rights activist de, tiki theologian, Reverend, meic miwmeipu. Mipu hei Americamei tuang society khou liberation phungc guang khang swranv twna assassinate sw kanmeipu e, kapluai kanmeipu e. Katuang contribution pang hei tau hei black theology, tabui bui, tribal theology, Dalit theology, subaltern nai bammei guay hei tabui khou rui guang tuang cho hei nunc tuang contribution hei na. Aniu bangc khou ganv khat ngang thau ngam nga sinzina bam puni twmei hei ai ning pazan mak tuang. Tiki azaeng khou rui ryanrana lungc bam gay tuang. Mi hei Khrista tuang principle dai. Mi hei Jisu Khrista rui kahawmei dai. Mi hei Khristianmei khei dai twmei hei asei aniu ning pat khang kage nai e. Martin Luther King Junior rui na, kamei rui na hi patna sai patmei tuang tei, I have a dream. Ai amang nai e. Ai rui manmei kiu, ana pu lena meic mphuanmeipu na hei hotel khatna khou bam kariu nuhmei ta kahaw e. School khatna khou ku kariu nuhmei ta kahaw e. Table khatna khou chana kumna dungc keyna nap tun cham nuhmei ta kahaw e. Kandih ram hei kum nuh mak bam khwan tuang dina. Meic miwmei nunc hei hotel khou bam nuh mak ge. Indians mei mi hotel khou bam nuh mak ge. Mi school khou ho meic miwmei ku nuh mak ge tu bam tuang dina. Aniu society khou kumna ni mi tun tumei rui ta nuh mak ge tu bammei nai di ne, aniu tuang church tuang interpretation khou. Shame. Tingkum gay simei tang mi kalai pare tha aniu ti hei nui ni pun he. Nsuan hakmei khou kai pun he aniu ha. Tingkum kanangmei tang kalai pun e mi ha. 1968 khou kapluai kan tuang the mipu tei ha. Mi ganv thangc ta lat nena ning bam khwan tuang. Ntau zau han dat tiki, mi kumhmei zuk nunc ram si teina ning e na. Asei nang tuang ministry, atuang ministry tabui cho? Nang medical doctor sw ni bammei kiu, engineer sw ni bammei kiu, civil service thana administrator sw ni bammei kiu, nang theology tana Christian minister sw ni bammei kiu, nang tuang ministry tabui cho? Nang contractor swna syan nai ni bammei kiu tabui khang, nang tuang ministry tabui cho? Ai ndap tari bam khou tei nang rui titulou e. Ai asik bam khou tei nang rui ata lwmthona phey tiilou the. Ai ndap tari bam khou tei nang akhang taktu tiilou e. Mi hei the. Ravguangc khin sw dana aniu liang guang da khou sei aniu tuang taanv ha. Tau sa bammei verse 18 last part tuang lam ta ra bam tin e. Karuhmei tuang verse ta rui na gaychamv, gospel dinhmei, mission tuang lam khou sa ai sei ra mak khe. Oppress swmei lam khou ra bam tuang e. Azaeng khou rui ganv khat lungcsi bammei nai din e. Ganv khat pu lung ta lung tii lungcsilouna ai lungc gay bam dina hei kandih ram khou ha. Kummei zaeng khou rui clean election nai kan tuang e Tamenglong district khou. Election luan khou rui na, taanv ta ni hakmeipu vote ding ngam mak ge na, buat ding ngam mak ge na, siamei ram ding ho. Kumna candidate gaymei phang mak ge na salou khou na. Alaumaimei pang meic gay hangmei taanv sw thay hang nimei na gay na. Kummei nunc ta leader sw ta gay hang nimei na gay hei ding nuh mak khe si sianmei ram ding ho. Aniu rui kuat tu ra lang timei ho. Buat ganv khou sian nei gay lang timei tho. Mi hei thaklou kho tu tuang hei clean election swmei ta. Sian piumei thiak hei kumna mei ta aniu leader gaymei phang taram the. Buat ganv khou rui nowpu ntam ma swmei padik the, tu zang bammei rui padik the, mi guay hei nthak nin di he. Namna kailuang khat the guang a sin lana buat hei capture swna phay e. Kum timei thu meic guayna rui kahawmeipu vote ku mak khe. Kiu ramh makmeipu vote ku the kalam thu. Hei tuang poll ta sin tuna namphu namla khou diang ning hei na. Mi kiu election dai. Mi kiu Christianmei thiak dai. Mi kiu thow cho tiki ntai ta zuhmei ramh aniu Christianmei rana pu di ke. Church member rana pu di ke. Mi hei nthaklou kho. Election luan khou rui na ai lungcsi hi ke, election luan khou rui ata swluailou thi ke, tu bam thena. Mi kumhmei kingdom building. Bumaengh khuammei khat the ke kingdom building nina sei hei mission hei na. Mission hei. Ravguangc na swna ravkai ku kariu gay mak bam gay thena. Kalam thu kata namloumeipu tei ravkai khou dungc cham bam timei tho. Kata namloumeipui ta ravkai kun cham bam timei tho. Kata nimbinlouna kamei ku khang sw bammei nai timei tho. Kummei rui ravkai khou mak dungc cham na. Hei ti hei social evil hei na. Kumhmei nunc ti hei ai zay thaulou khang guang tuang e. Jisu Khrista tuang mission hei hei the. Sei nang tuang mission tabui sw bam cho? Aniu tuang mission tabui cho? Nang taluap tu nina hei di aniu karam guang a taluap tu the sei hei. Tabui cho nang tuang mission tabui cho? Dialogue, interaction nai kho twna Jeff rui na conduct swna 10 days tuang seminar ta kai mui kane academic seminar. Education sector khou rui na Tamenglong College mei, ZEO mei, SSA mei guang a paper present sw the. Development sector khou rui guang e. Mi tuang follow up tei gaisi pana bu khadaw local paper khou paper guay tei publish sw kan tuang e. Asei hei church naimei kiu, association naimei kiu, council naimei kiu, kingdom building tuang activity ni taanv khang e. Ai kaikhunc naimei kiu, ai latring cham bammei kiu, ai syan nai bammei kiu, taanv khang the. Nang tuang mission, atuang mission hei mi kumhmei hei mpeyna nai the. Asei hei ethnic cleansing. Niu kaining khou na kha zaat khat tei swmut khang sw bammei kumhmei naimei ganv khou, Christianmei bam ni, Christianmei ramh mak bam ni, tabui bam ni, sakanlou makmei ki tabui cho? Ravguangc rui kahawmei dai. Sei prophetic voice sw khang mpeyna nai e. Abortion tei hei legalize sw hang sw bam khou church lat sa bam dai. Council lat sa bam dai. Tabui tuang taanv, aniu taanv bam cho, ministry tabui cho. Ryanra lana Ravguangc ta thuanc ku khou twmei kung hak tuang di the. Ganv khat pu rui, ganv khat pui rui na, ganv khat kailuangc rui na, ganv khat jati rui meic tei hei kumna sw puat keyna swluai ni sw bammei ganv khou, kumna Ravguangc ta nzian dat ngam nin cho. Kumna Ravguangc ta thuanc ku ngam nin cho. Justice maeng a neihlamei nai tu ramh the. Ai guangmei hei, Jisu Khrista rui kum bammei nunc tei, zay thaulou khang, rilou khang, latduaklou khang guang tuang e. Ramh guay hei kakhan sui khang mpeyna nai ra rap e. Zauh thingmei, zauh zangmei ta samei, kummei guay hei, tabui khat guang tuang cho twmei tei sw mak nga, puang bammei ta na khat, ma rey tap khang, tam bammei thayna ta kumna sa bammei kummei za hei mpeyna nai aniu khou. Tabui sw tei kum bam to twmei hei, ai rui bam khwan tuang. Ganv khat pu rui zauh zang thak dat lak ge na zang bammei hei thow khou rui cho tei ai rui bam khwan tuang. Hei ta phu guaymei phaan khang, mipu ta rana, mipui ta rana condemn swmei za hei nai e. Bui sw twna amei swna ryanra bam ding cho ai rui pu di ke twmei phu key mak tuang. Tamei hei meic swluai tuang the twna, civil nunc khang tamei thing rap twmei ganv khou, meic dawmei nunc rui na, na rui tamei sin pan he. Criminal pang rui tamei sin pan he na. Tamei thu si tuang the twna tamei ta thing pum ganv khou, aniu tamei khat sin na ma ram ganv khou, ata swluai sw ti nimei how tu how zangmei nunc rui tamei sin pan he na. Kaniw thu how tu na ta bam lim how tamei ni how kani he na. As kum rammei thu nuh mak khe. Police force lou gay lou khou tu dat lou khou na, President rule ki guang ni ning he nem ta ho. Sibai rui na, how tu how zangmei gay ram ho na, sibai rui taw ndiak rilou dat ra khou lung dat nuh mak san he si. E, mi hei nuh mak khe. Nimlou pari lou khou na jail hei sw dai pat he tu lou khou. Room ruhna nuh mak khe, jail hei room chui pat lou khou. Jail tii dai patmei kiu solution dai, jail khou nimloumei kiu solution dai. Khuay naimei guay tu sentence sw khou. Jail khou louna ram nga swluai khou, swluai tiam tiam ni. Swluai bammei kiu rui na kim gay pun dai mi tuang layna kiu. Mi tuang layna tei phu patmei phaan khang kumna sw bam ti tha. Khat sini solution mak ge. Asei hei mi khou, mi hei tabui khat guang tuang cho tiki tei samei, akhou liberative swmei tuang principle hei mak pumei ganv khou, Khristianmei na khat sw lana ai hei, ai rui na ganv khat ta kumna pu ramh ding e twna ningmei tuang mak pumei ganv khou, Ravguangc na swmei tuang puangmei ta puang tow zat tu ramh e. Kum twna ravkai ni guang ni ta ramh e. Ravkai guang ni ta ramh e. Ravkai hei apaap lam tarana sau patmei bam sw bam e tu thei, ai kummei paap gaymei nunc ravkai guang ni ta ramh e. Amos khou samei thu, mi tuang ravkai hei pulpit ha nchumhzihmei zauzian rui luang taeng mak nga luangmei mei bam de tu e ne. Kachang chang a hei Ravguangc bam e na zauc e tu thei ai ravkai guangmei hei apaap kualoumei bam hei na guang a neihlana ai ta dat pun he. Ravguangc tuang zauzian hei luang taeng makmei dui thuak di the. Let justice runs down like a river. Amos tuang prophecy khou. Sei ravkai hei mi pary ra nin de. Ravkai rui na, ganv khat pu tuang paap ta sini kumna nkoulou lana, sw rap twna, ravkai guang da ni mak khe na. Zauzian bam de, kualoumei bam de. Ravguangc daeng khou guang e tu thei tabui nungc ata kualou mak nungc naina. Sei guang bammei guay le. Ravguangc kamei guangmei hei, Jisu Khrista guangmei hei, ai kummei nang kummei, sw thuiloumei ta laalou khang guang tuang the. Aniu ta zay thaulou khang guang tuang the. Nang tuang ministry hei, atuang ministry hei, mi khang ta kaulou tuang de. Sei nang tuang manifesto tabui cho? Kakhan da zauc lou khou. Sei reframe sw zauc lou khou. Akai tuang manifesto tabui cho. Nang sei hei lungc bammei ki nang tuang manifesto Christianmei khat swna tabui cho. Ravguangc rui nang khou samei thu sei ha, Go and sin no more. Ta tho, sei khou rui thauna paap taanc dat di tho. Ai rui ni nang tang khuay e twna sa dat lak khe, Jisu Khrista rui ntumpui khou ta samei kumna sei ravkai guang bammei guay. Jisu rui nang khou akhou samei thu, gay the, nang tang khuay e na ai sa mak khe. Sei khou rui thauna paap taanc dat di tho. Ndap tarina bammei ta tiituloumei, asikna bammei ta tiibaloumei. Mi hei aniu tuang thau e. Nang ruina maanna meic kai ta sintu bam e tu the. Nang sintu bammei tei sintumei sw ta lana, sinzin bammei nunc ta zay thaulou ti tho. Zacchaeus kiu kumna sei hei, lunghlaicna lung than phungc khang nai e. Ai suai ding the tu kei khang kage nai e. Akhou naimei kapaek kiu generously baanv daina tii ni the. Ai rui guat tuloumei naipui thu thei, kadam padeih si tii dat ni the. Mi lungning kiu sei naina, aniu lung khang. Mi tuang Nazareth Manifesto khou hei kakhin sw datmei, aniu khou hei nsiloumei tuang taanv e. Ravguangc ruina mak guayna khou pumtan tiilouna, taanc patmei sw diu o. Ravguangc khou rui guangmei riloumei hei naimei sw diu tho.